Аефир аҿы адырраҭара «Сабшала». Ишәзеиҭаҳҳәоит амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәа, иалаҳкааз атемақәа. Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы: аԥсадгьыл ахьчара иазыхиоуп, арԥарцәа ҭоуба руит. Зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз Ҭемыр Лагәлаа иан Заира Џьапуаԥҳа Лагәлаа 70 шықәса лхыҵит. МВО иҭаку амшә Урыстәылаҟа ашьҭра ргәы иҭоуп. Абарҭ атемақәеи егьырҭ ажәабжьқәеи ҳарзааҭгылоит асабшатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Хымшуп Нижни Новгород амшқәа Аҟәа имҩаԥысуеижьҭеи. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны еиҿкаауп еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа. Имҩаԥысуеит ҩ-қалақьк, Аҟәеи Нижни Новгороди рыбжьара жәларбжьаратәи аинклиузивтә форум. Иара аусура ахԥатәи амш азы алахәылацәа апроектқәа еиқәдыршәеит, иӡырыргеит. Ажәабжь иацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Аиашьаратә қалақьқәа Аҟәеи Нижни Новгороди еиҳагьы еизааигәанатәит арҭ амшқәа рзы ҳаҳҭнықалақь аҿы еиҿкаау аусмҩаԥгатәқәа. Нижни Новгород амшқәа рыҽрыладырхәырц иаҳҭааит 400-ҩык инареиҳаны асасцәа. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны Аҟәа ԥшьымш ицоит жәларбжьаратәи аинклиузивтә форум. Ахԥатәи амш азы ари абжьарак афорум иалахәыз акомандақәа апроектқәа ҟарҵеит, аус рыдуланы иӡырыргеит, афинал аҿы ирыхьчеит. Иаԥҵан акомиссиа, уаҟа иааира згаз асертификатқәа ранаршьеит. Жәларбжьаратәи аинклиузивтә форум Аԥсны имҩаԥысуан ԥшьымш, иара хыркәшахоит амҽыша аҽны. Абраҵәҟьа ишыжәбо еиԥш, акадрқәа рҿгьы амшын аԥшаҳәаҿы иҟоуп. Нижни Новгород аҟынтәи иааз ауаа, иара ҳара ҳҿы иҟоу ауааԥсырагьы, ҳтәыла ауааԥсырагьы аҭагылазаашьа рыман аусура адагьы, аҳауа цқьафара, аԥшӡара агәҭаны, русура мҩаԥыргон. Наш проект идёт на трудоустройство людей с инвалидностью. Вообще, я сам человек в ДЦП, вот, и я перевожу ДЦП как добиться цели, победить. И пройдя очень тяжёлый труд по трудоустройству, я, ну, что меня везде всегда пинали с работы, там, работал там месяц-два, я решил, принял для себя решение, что стоп, хватит, больше так не нужно. И решил открыть своё рекламное агентство. Моё рекламное агентство уже существует более 5 лет. Рекламное агентство называется «Всё просто». Мы занимаемся, у нас четыре направления: дизайнерские услуги, центр полиграфических услуг, распространение рекламы по почтовым ящикам и расклейка на афиши. Я доказал, что могу брать людей с инвалидностью, обучать и трудоустраивать себе на работу. Я могу теперь масштабироваться и поделиться своим опытом на территории Абхазии, чтобы решить проблему трудоустройства людей с инвалидностью. В вашей республике обратилась девушка после, когда мы презентовали наш проект, обратилась и сказала: «Мне нужно два человека, и чем вы можете нам помочь?» И мы уже взяли её контакт. Дальше, когда мы вернёмся к себе на нашу область, будем уже работать и взаимодействовать. Здесь я представляю Гудаутский район, село Лыхны. Там у меня на лето открывается свой ИП-центр. Молодые люди представляли проект о трудоустройстве лиц с ОВЗ, и я готова принять к себе на работу пару-тройку таких ребят, которые будут в этом заинтересованы. Работа несложная, но интересная, поскольку мой ИП-центр как раз-таки направлен на абилитацию, реабилитацию именно таких людей. Я буду рада дальнейшему сотрудничеству с ними. Официалтә усмҩаԥгатә ҳаҭыр зқәу асасцәа ҳәа рхы аладырхәит Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Вараздат Минасиан, Нижни Новгород ақалақь ахадара атуризм аҿиареи адәныҟатәи аимадарақәеи рзы адепартамент аиҳабы Александр Семиагин. Аиҩызара акапсула еиқәдыршәоит, иара Аԥсны амузеи иарҭоит. Аҟәа Нижни Новгород амшқәа аатит лаҵарамза 29 рзы. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсны Ахада Бадра Гәынба дрыԥылеит Нижни Новгород ахада Иури Шалабаев зхадараҿы дыҟоу аделегациа. Аҟәа ақалақь ахадараҿы имҩаԥысит аиқәшәара. Иазгәаҭатәуп ҳаҳҭнықалақь ахадара ҳамҭас ишарҭаз амҩадуқәа зыӡәӡәо амашьына. Уи ацаԥхақәа Аҟәа ақалақь ахада Ҭемыр Агрба инапы иаиркит Иури Шалабаев. Уи адагьы аҵарадырра аизырҳаразы аҳҭнықалақь ашколқәа VR ахархәагақәа рыла еиқәыршәахоит. Араион ҿыц апарк акәзар, уи арԥшӡаразы аусқәа нагӡахоит. Арҭ амшқәа рзы Аҟәа амшын аԥшаҳәаҿы еиҿкаан аныҳәатә концерт уҳәа егьырҭ аусмҩаԥгатәқәа. Ас еиԥш иҟоу ахҭысқәа Аԥсни Урыстәылеи иҳабжьоу аиҩызара ацҳа еиҳагьы идырӷәӷәоит. Дениза Гергиаԥҳа, Нарсоу Ҵылкиа, ҷыдала «Сабшалазы». Арра амаҵзура ахысра иазыхиоу аҿар ҭоуба шьҭарҵеит. Традициала ишаԥу еиԥш, уи иазкыз агәырӷьаратә усмҩаԥгатә атәылахьчара аминистрраҿы еиҿкаан. Ҳааины ҳаҟоуп атәылахьчара аминистрраҿы. Иахьа араҟа арра амаҵзура ҿыц иаҵагылаз арԥарцәа рҭоуба шьҭаҵара мҩаԥысуеит. Иахьатәи амш иалагӡаны дара зегьы еихша-еихшаны Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо еиуеиԥшым архәҭақәа рахь идәықәҵахоит. Уа ирхыргалоит анаҩстәи рыҿҳәара. Минуҭқәак рышьҭахь Аԥсны атәылахьчара аминистрра агәашә хадақәа аатуеит. Зыԥсадгьыл ахьчаразы ҭоуба шьҭасҵараны иҟоу аруаа рҭаацәа ргәы хыҭ-хыҭуа аҭаларҭаҿы иԥшуп. Макьаназы арԥарцәа рҽазыҟарҵоит, иахьа дара наунагӡа Аԥсны амаҵ шазыруло, рҳәынҭқарра ахьчара ишазыхиоу ала ҭоуба руеит. Бзыԥҭа сынхоит, Арасаӡыхь аулица ахьӡуп. Ибзианы астроевой подготовкақәа аархысуан. Арԥызацәа аарзыӡырҩуан, ирҳәоз ҟаҳҵон. Сгәы хыҭ-хыҭуеит, аха сҩызцәа рыгәра згоит, сгәы шьҭырхуеит. Хымԥада, Аԥсынра ҳарӷәӷәоит, ишықәнаго инаҳагӡоит рызегь. Алмысхан Дылба иаҳзеиҭеиҳәеит арратә маҵзура аԥхьаҟагьы ишахысло, сынтәатәи аҿар баҩрҵәырала разыҟаҵара зеиԥшрахо. Насгьы агәра игоит есышықәса арратә маҵзура иаҵагылоу арԥарцәа еиҳа-еиҳа рхыԥхьаӡара иацлап ҳәа. Иахьа аруаа ҭоуба шьҭарҵоит аррахь иахыԥхьаӡалаз. Мызкы иалагӡан даараӡа рхы бзианы иаадырԥшит еиуеиԥшым амаҭәарқәа рҟны. Иахьа инаркны иахыԥхьаӡалоит архәҭақәа рахь, еиуеиԥшым архәҭақәа рахь. Ирыдысныҳәало дара, қәҿиарала иалгартә еиԥш арра иахьцо аманшәалара ирзеиӷьасшьоит уалԥшьа нагӡараҿы. Аҽазыҟаҵарақәа ԥышәа змоу аҟазацәа имҩаԥыргоит. Есышықәса еиԥш сынтәагьы иалагалоуп ашьаҿеихгара арҵара, маха-шьахала аусура, абаҩрҵәыра, иара убас атеориа. Аҭоубаҭрахь имҩахыҵит арԥарцәа рашьцәа, раҳәшьцәа, рҭаацәа. Ҳара ҳиабадырит Ԥақәашь ақыҭа инхо Арсен Ԥачлиа. Иҭаацәара ду аҿы зегьы иреиҵбу иҷкәын Сулҭан Ԥачлиа иахьа аҭоуба шьҭаиҵоит. Аб изыҳәан ари ҿыцрам, аха раԥхьаӡа акәны еиԥш игәы хыҭ-хыҭ. Убри аангьы иара изы ишгәадуроу азгәеиҭоит. Иашоуп, иахьа ахәыҷқәа аҭоуба рыдыркылоит аԥсынра ахьчара азыҳәаны, иманшәалахааит, раԥхьаҟа игәырӷьо, иччо, руалԥшьа нагӡара ишцо, иахьцо иманшәалахааит, рыҩны ақәа игәырӷьо-иччо инхынҳәааит, абра аҭаацәа зегьы ишаҳҭаху убыс Анцәа ирманшәалааит, Аԥсынра абзиара Анцәа иҟаиҵааит, аибашьра Анцәа изоумган, раԥхьаҟа аизҳара бзиақәа Анцәа ириҭааит, рыԥсынра иаԥсахааит. Арратә маҵзура зхызго арԥарцәа зегьы ацәаҳәа иқәгылеит, хыԥхьаӡарала имаҷҩым. Аҭоуба ашьҭаҵара ашьҭахь асолдаҭцәа Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо еиуеиԥшым архәҭақәа рахь идәықәҵахоит. Урҭ ахырхарҭақәа ралхразы арԥарцәа еиуеиԥшым агәаҭарақәеи аԥышәарақәеи ирхысуан. Иахьа уажәраанӡа раԥхьа иқәдыргылаз адҵақәа нарыгӡон. Сара Шониа Адамар Умар-иԥа гәадурала ҭоубаӡоит сыԥсадгьыл Аԥсны аҳәынҭқарра гәык-ԥсыкала сшазыҟоу, ишҭоубоу, уи аконституциа азакәанқәа ԥсыцқьарала сышрықәныҟәо. Гәыкала ирзеиӷьаҳшьоит ари имариам ахаҵак ду змоу аус аҿы аманшәалара. Аманда Ԥуниаԥҳа, Нарсоу Ҵулукиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны анацәа рхеилак ахантәаҩы лхаҭыԥуаҩ Заира Џьапуаԥҳа Лагәлаа 70 шықәса лхыҵит. Лара лыҷкәын заҵә, Леон иорден занашьоу Ҭемыр Лагәлаа Аԥсны ахақәиҭра ихақәиҵеит. Заира Лагәлаа дынхоит Аҟәа, аус луеит анацәа рхеилак аҿы. Зҵеицәа аҭахаз анацәа ргәы шьҭыхуа, лус гәцарак рыла дазнеиуеит, ауаажәларратә усқәа дрылахәуп, анаҩстәи анҵамҭа лара илызкуп. Лиубилеи амш аҽны Заира Џьопуа-ԥҳа Лагәлаа лыҩны дыҟоуп, шьыжьнаҵы лусқәа зегь дрыхьӡаны асасцәа лыдылкылоит. Иҟоуп хәыҷқәак зегь раасҭа дыззыԥшу. Урҭ Аҟәатәи ахәбатәи ашколаҵаҩцәа роуп. Аԥсны зхы ақәызҵаз Заира лыҷкәын заҵә Ҭемыр Лагәлаа уи ашкол далгахьан. Абар 32 шықәса ҵуеит аклассқәа руак ихьӡ ахәушьҭеи. Амала иҭамхеит ҳхәыҷқәа ҳәа ҳҳәаратәы иоуп иахьа, избанда абас еиԥш иҟоу аҿар ҳАԥсны иаҵагылоуп. Иҭабуп ҳәа расҳәоит изааӡаз ахәыҷқәа, иахьа абас ас ргәалашәан иахьааз, иҭабуп даараӡа. Абри сара исзыҟашәҵо абарҭ ахәыҷқәа ирыцлааит. Заира Лагәлаа лира амш аҽны ашкол хәыҷқәа есымша илҭоуп. Арҭ сара схәыҷқәа роуп ҳәа рзылҳәоит. Аӡәы дцәыцәцеит, аха исырҳаз шаҟаҩык ыҟоу жәбоит, лҳәоит лара. Ақалақь аҿы џьара ҳааиҿаҳаргьы, исывсны ицом ҳәа лҳәоит ахәыҷқәа лыҷкәын иҭоурыхқәа рзеиҭаҳәо. Ушьҭа абыжьбатәи акласс ахь сцеит, ҩышықәса арахь ҳауеит, лара ҳакласс ахь даауеит. Есымша аҳамҭақәа ҳалҭоит. Иахьа илыдаҳныҳәалоит лымшира. Ҳара ҳакласс ихьӡ ахуп лара лԥа заҵәык Лагәлаа Ҭемыр. Заира Аҟәа дынхоит, аха аҩны лхала дыҩноуп, лхьаақәа лыцыҩсшо аӡәгьы дылзаанымхеит. Лыԥшәмагьы иԥсҭазаара далҵхьеит. Лыҷкәын заҵә Ҭемыр Лагәлаа ианашьоуп Леон иорден. Иԥсадгьыл хәыҷы аӷа дақәлеит ҳәа аниаҳа, аӡәгьы дизаанымкылеит. Дцоит ԥхьаҟа, иан лыԥсадгьыл аҿы лхы дақәиҭтәны дынхаларц. Иаби сареи даара иаҳҭахын аҩны дтәар, дымцар, дҳахьчар, ҳхәыҷы заҵә иакәын, ҳаӷьаҵәыӷьаҵәит, аха иара ус иҳәон: «Мама, как тебе не стыдно? Я один, но Родина тоже-то одна», иҳәон, иара диашан. Ах, исзааицыз уи ҳәашьак амама. Рхы ақәырҵазаргьы ҳАԥсынра ахы иақәиҭуп. Аҷҷаҳәа аҿар ахазына аҵагылеит, иаша уҳәозар, аҿар бзиа ҳамоуп. Леон иорден занашьоу Ҭемыр Лагәлаа дҭахеит аиааира мышқәак шагыз, уи иаҳагьы гәыхьуп ан лзы. Ашкол далганы аҵара дҭалахьан лхәыҷы. Азиндырратә занааҭ аалиххьан, изыԥшыз рацәан, аха аԥсҭазаара аҽакала иҟалеит. Иҳахьыз, ҳзықәшәаз ҳхы нарнааланы ҳавагылан ҳнеиуеит. Ахәбатәи ашкол акласс ихьӡ ахуп. Имширеи данҭахази амши сырҭаауеит. Исымԥыхьашәаз сыманы снеиуеит, ахәыҷқәа ирҿасҵоит, исыржәуеит, уи сгәы иахәоит сара убри ианаҟасҵо, избанда, ҳа ҳтәқәа ҭахеит, аха 10-ҩыла, 100-ҩыла ахәыҷқәа рызҳара иаҿыми? Дара Џьазира ҳәа сызҿыҭны, иҩны иааины абас рнапы сыкәыршаны аԥсшәа сарҳәоит, са сзыҳәан уи миллион иаԥсоуп. Нас ухәыҷы дахьырхамышҭуа, амҩаду ихьӡ ахуп, ҳаҩнра аҟәарчԥан ҳнышәынҭра ахьыҟоу. Заира Џьопуа-ԥҳа Лагәлаа лгәы камыжькәа аԥсҭазаара дазыгьежьит. Нхара ҳәа Аҟәаҟа даниас, аусура далагоит Аԥсны анацәа рхеидкылаҟны. Аиҳабы ихаҭыԥуаҩс дыҟоуп. Зҵеицәа ҭахаз анацәа ацхыраара рыҭо лусқәцарак рыла данысуеит. Аҟәарчԥан аӡә сгәашә дадгылоуп, амашьына гылоуп абукет кны. Сдәылҵын, сеиханы агәашә аҿы саннеи, дсыздырӡомызт. Са соуп, Катя Бебиаԥҳа, сааит, шәхәыҷы дҭахеит, апередача ҟасҵарц азыҳәан ҳәа. Ҳҩыџьегьы ҳнеит анышәынҭраҿы. Уантәи аҩныҟа ҳааит. Ахәыҷы итәы, хымԥада, иагьылҩит, егьыҟалҵеит. Иан убыс салҳәеит, схала саамзи уагь аҩны. Ара баанхаӡом, Аҟәаҟа ҳцоит, Аҟәа ҳахьнеиуа, иҟоуп анацәа рхеидкыла, Гәыли бареи шәеибасырдыруеит, ара бхала баанхар, бахәаӡ, хымԥада хышықәса анышәынҭраҿ сҭаианы сыцәоу. Ҳәара аҭахым, ихьанҭан ахгара ари аԥсҭазаарахь агьежьра, аха абрахь Аҟәаҟа санаарга ашьҭахь, абри анацәа рхеидкылаҿ саннеи ашьҭахь, хәыҷы-хәыҷы абри аԥсҭазаара ахь сгьежьны иахьа уажәраанӡа абра сааит. Заира Лагәлаа лыԥсы ҭоуп лаҳәшьаԥацәеи лаҳәшьаԥҳацәеи рыла. Убасгьы лгәылацәа рыла дыҽхәартә дыҟоуп. Урҭ рхәыҷқәа аауеит лира мш лыдырныҳәаларц хәыҷҵасла. Ашьыжь ианаашаҵәҟьо сгәылацәа ашырҳәа иааит. Нас саҳәшьцәа, сыплемианникцәа, Пицунда, Гәдоуҭа, зегьы асит, зегьы ҭабуп даараӡа ҳәа расҳәоит. Саргьы иагьыксыжьӡом, хымԥада, аӡәгьы иксыжьӡом, иахьынӡасылшоз зегьы рҿы сахьӡарц сҭахуп, зехьынџьара снеиуеит. Сызҳа сызгәалашәо, дунеихаан дысхашҭӡом, саргьы сиуа срышьҭоуп. Лыԥсҭазаараҿы зегь иреиҳау ацәыӡ ду шлоухьоугьы, илыллыршеит ҩаԥхьа адунеи лаша азыхынҳәра. Лҩызцәа рыла лгәы ҭәуп. Абас ауп ишыҟоу аиубилиар лҭоурых. Нала Чхьынџьариаԥҳа, Нарсоу Ӡылкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ақьиара ҳалоу иҳаламу, 10 шықәса иреиҳауп асасааирҭа МВО адгьылҵакыраҿы амшә ҭакуижьҭеи. Акырынтә анҵамҭақәа заҳкхьеит, аха аҭагылазаашьа макьана ишыҟац иаанхоит. Ҳазҭагылоу аамҭазы Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара аицәажәарақәа мҩаԥысуеит уи азоопарк ахь ашьҭразы. Аԥсабаратә хақәиҭра змам, шықәсы рацәала аҭакра зразҟхаз ашәарах алаҭаа иԥшуеит. Зымшқәа зегьы еиԥшу амшә аҭраҿы аӡы ааиуеит. Аҭыхрақәа анымҩаԥаагоз иафаша ҳәа аҷыхи аԥсыӡ сақәаки иҭан. Аҭра уазааигәахаҵәҟьаанӡа иузеилкааӡом араҟа амшә шҭаку, акәша-мыкәша абард рыҟоуп, аҩныҵҟа иҟьашьуп. 10 шықәса ирнаҳәаны иҵуеит убра иҭакуижьҭеи убри амшә, ирыцҳауп, иахьҭаку администрациа ахылаԥшуеит. Дара роуп акраҿазҵогьы. Насгьы абри инеиуа, иааиуа ауаа иааднагало, анык аахәаны иарҭоит, ҳаеколог даннеило, акт иҩыроуп. Убриоуп ҳазҿу иахьа. Аԥара рықәынкылара, уаҳа ижәга ҳәа дара ус рҳәоит, ижәга, иабаҳго? Иҟалом, азакәан иаднакылаӡом, абри изы аус ҳәа раҳәара ҳаҿуп, ҳазыхьӡоз ахьынџьара. Знык унеит, ҩынтә унеит, нас асуд дауҭароуп, есмазы ҳнеины аштрафқәа рықәаҳҵалоит. Уажәазыҳәан абас иҟалоит. Аԥсшьаҩцәа амшә ахьҭаку анырбалак иааҭгылан иахәаԥшуеит, афотоқәа ҭырхуеит. Атуристтә сезон анааигәахалак ирацәахоит амшә агәхьаа змоу иаладырҵәо авидеоқәа. Иахьатәи аамҭазы иара агәабзиара гәаҭаӡам, ачымазарақәа амоу иамаму еилкааӡам. Ухылаԥшырц азыҳәан ари урцәароуп. Арцәага аҭахуп, зооветеринар даҭахуп, иара амышәқәеи абарҭ ақьшәықәқәеи рзыҳәан иалху имариоу усӡам. Уи за специалист ҳа дҳамаӡам. Иазыҳәан иара ахала убыс иҭакуп, акраҿарҵоит, аӡы адыржәуеит, убриоуп хылаԥшыс иамоу. Егьыс агәабзиара зеиԥшроу ачымазарақәа амоума, уи еилкааны иҳамаӡам. Иара абна иахьылоугьы ачымазарақәа амоуп рҳәоит, ианыршьлак, иангәарҭалак, ачымазара алоуп рҳәоит. Иалазаргьы ҟалоит ачымазара. Акыраамҭа иҭаку амшә ус баша инаганы аԥсабараҿ иоужьыр еиқәхаӡом, ауаҩы инапы иахьашьцыло иахҟьаны ахныҟәгара алшаӡом. Ашәарах ахьҭаку ахараԥса 1800 мааҭ роуп иҟоу. Ишыхәыҷу иуднагалаз мызкы, мызкы, ҩымз аҩны иушьцылар, убригьы азыцәгьоуп нас аԥсабара ахьоужьра. Макьана иалшоит, аха шықәсык ахыҵаанӡа иалшоит, аха нас убри аԥсабара ахь иоушьҭыр иҟалаӡом, иушьҭалан инеиуеит, аҩны инеиуеит, иахьыҟаз убрахь инеиуеит, изымнеир, нас иазыцәгьахоит аԥсҭазаара, иԥсыр ҟалоит, егьырҭ ирфар ҟалоит, аԥсабара иаднакылаӡом шьҭа. Аԥсны азоопаркқәа злаҟам ала, ашәарах Урыстәылаҟа ашьҭразы аицәажәарақәа цоит, аха уи аҩыза азнеишьа ҳауаажәлар ашьцылара бзиаӡам, рыхдырраҿ иҟазароуп абна аҟынтәи амшәқәа раагара шахәҭам. Уи изы амшә еиҭа иҭакуп, иҭакны ирымоуп Кындӷ, Москватәи азоопарк аицәажәара ҳамоуп, сырзыԥшуп, рышәҟәы ҳазыԥшуп, ашәҟәы ҳшоулакҵәҟьа ҳалагоит ашәҟәқәа рырхиара, убырҭ иргарц рҭахуп рыҩбагьы. Урыстәыла атаможня иашьҭӡом уахь, избанзар карантини аусутә бзианы ируеит уахь, нас уигьы ахылаԥшра аҭахуп, ари дара рзоотехник, рзооветеринар дааганы, изахәҭоу аус адуланы, ақьаадқәа рхианы убыс иргароуп аригь. Уигьы иахьа аамҭалоуп, уи апроблема, аус злауа, аха уи изы ҟаларангьы ҳҭахӡам, избанзар ара иалагоит убыс амшәқәа машәырла иҳаднагалаз ҳәан, аиагара уахь. Ари ҳаԥсабара иатәу акоуп, ҳаԥсабараҿ иҟазароуп. Издыруада, акырынтә анҵамҭақәа ззаҳкхьоу амшә иаарласны еиҳа ахылаԥшра аиур, аԥсабара иазааигәоу аҭагылазаашьа азаԥҵахар? Иҿыцым апроблемақәа блаҿыцла. Аҟәа ақалақь ахада Ҭемыр Агрба адырраҭара «Аԥсуаа рымҩа» далахәын. Аиҿцәажәара шәахәаԥшырц шәылшоит Аԥсуа телехәаԥшра ашәахьатәи апрограммаҿы. Уажәы ишәыдаагалоит ацыԥҵәаха. Вот наша столица, которой мы так гордимся, имеет много-много, конечно, проблем, от разбитых дорог до грязных подъездов. Хочу спросить, вы вот сейчас вот знаете, как изменить ситуацию? Какова ваша повестка? Сейчас, в 2025 году, ну, мы немало работ уже наметили, что-то мы уже начали. Значит, акцент мы ставим на дороги, тротуары, там, фасады, то есть внешний облик нашего города. Значит, мы сейчас плотно работаем с асфальтным заводом, который, в принципе, сейчас уже не останавливает свою работу, работаем в городе. Мы сейчас говорим о благоустройстве города, да, при Беслане Федоровиче, ну, я сейчас напомню, очень много улиц городских было отремонтировано, и тротуаров, и до Беслана, допустим, проспект Мира, о котором вы говорите, в 2015 году, как раз от здания администрации города до почты, если вы помните, тогда с 2015 года эта работа началась и была заменена тротуарная плитка. Работу эту продолжил Беслан Федорович. Мы совместно, я тогда в управлении капитального строительства работал, совместно с администрацией города очень много работ провели, в том числе и по инвестиционной программе в период Беслана Федоровича. Он очень сильно ходатайствовал тогда для того, чтобы эти улицы попали в инвестиционную программу. Речь идет о улице Джонуа, Гулия, Абазинская, значит, улица Когония, улица Воронова от Лакоба до набережной. Все эти работы были проведены как раз-таки в период Беслана Федоровича. Сейчас эту работу мы намерены продолжить. По поводу улиц в районе рынка, так скажем, да, Гулия там сделали хорошо, там Гулия сделали, замечательно, да, Гулия сделали, поменяли все коммуникации, ливневки поменяли, слава богу, центральную часть города теперь не топит. Почему? Потому что вот как раз все коммуникации и ливневые коллектора все заменены на новые. Значит, в районе рынка что мы сейчас делаем? Улица Фазиля Искандера, это бывшая улица 4 Марта. От улицы Имама Шамиля до улицы Джонуа. Мы сейчас завершаем замену коммуникаций, то есть ливневого коллектора, там водопровод и канализацию еще Беслан Федорович поменял. Сейчас, как только мы завершим, ну, буквально, возможно, неделя нам осталась, мы от Имама Шамиля до улицы Джонуа начинаем укладку асфальтобетонного покрытия. Ну, бордюры установим и асфальт уложим. Значит, продолжаем эту же улицу до улицы Дбар. То есть это уже порядка пяти кварталов. Мы в течение там двух недель, трех максимум, наверное, ну, месяц завершаем. Но это вся улица 4 Марта имеется в виду? Да, от Имама Шамиля до улицы генерала Дбар. Значит, далее, ну, если вы видели, я туда выезжал, я с людьми на месте общался, я им обещал, что это будет сделано. И вот мы сейчас активно там проводим работы. Что касается улицы Басария, значит, начало капитальных ремонтных работ заложено в инвестиционную программу 25-го года, разработана уже сметная документация, значит, она находится на экспертизе в Российской Федерации. Как только будет заключение экспертизы, то есть экспертное заключение получим на руки, значит, будет отправлена заявка на финансирование и начинается капитальный ремонт. Это вопрос уже решенный. Деньги, часть средств на это выделена, и в 2025 году мы эту работу Да, так это, начинаем. Конечно, накипевшая проблема, можно сказать, Басария, вот Да, я знаю. улица Там, это где Басария. Кривой дом, который Да, да, да. отремонтирован, вот это Да, то есть тяжело. От ботанического сада до инфекционной больницы, далее до конца этой улицы. То есть вся эта улица в 25-м и в 26-м году должна быть завершена со всеми коммуникациями, с тротуарами, с освещением и с асфальтобетонным покрытием. Ну, замечательно. Это будет настоящим подарком для людей, которые живут вот в этом районе. Ну да, есть конкретные планы, и сейчас уже ведется активная работа по проектированию реконструкции набережной города Сухум. Это Башкортостан, Татарстан, значит, Краснодарский край, Москва и наши предприниматели из абхазской диаспоры в Российской Федерации. То есть набережная у нас сейчас поделена на зоны, на сектора. И мы ее проектируем совместно с российскими коллегами, очень именитыми такими архитекторами, которые уже сюда приезжали. У нас создана рабочая группа, в которую вошли наши архитекторы, архитекторы из Российской Федерации. И мы планируем, что в октябре 2025 года уже набережная будет закрыта на реконструкцию. Речь идет о набережной от кафе «Пингвин» до поворота Маякского. Сейчас некоторые зрители, они скажут, а взамен им что? Вот почему они нам это делают? Взамен им ничего, это безвозмездная помощь, значит, Никому ничего не продали. Нет, не продали. Никому ничего не продали. Нет, никому ничего не продали. Абас иҟан адырраҭара «Сабшала» иахьа. Сара, Амра Зарандиаԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит, даҽаџьара ииашәымган.